Bangladesh ni simi hamia raida Bharat ha kotoro hapmani lamao naimthang bodol rok bai romjaka khorok thamborok romjang nai khorok ni nok Assam Silchar Borkhola amchayo borgni mung angkha Odir Das Minu Das tei khoroksa angkha Ajit Das bini nok Bangladesh hini saimangka o party mung party ka sargra Tripura bukhastini Dharmanagar thana bai khobjak Malakar bosti amchayo Serangsala Bangladesh ni simi hamia raida bai Bharat ha kotoro hapmani lama Malakar bosti amchayo Sheboklai tongnai 139 nong battalion ni senkrak khorok nei selate khoroksa brino romkha aboni yagulo sangrong salindi poro khorok thamrokno Dharmanagar thani yago tisai rekha naimthang bodol puila sungi saiman ka je khoromjang nai Odir Das tei Minu Das bihik bsai hne borni nok Silchorni Borkholayo hni saimanka tei khoroksa angkha Ajit Das bini nok Bangladesh hni saka police rok phiaba romnai khoroksa saka bini nok mani sagar amchayo hne borok joton hamia raida bai Bangladesh ni borok ni jati ni rok ni nogo beraina thangmani hni saka kifilmani jorawo obo haijing jalo ksakha asalo amchaini thanani OC Shiburanjan de saklaikha opati mungno naiseri naikol jagi tongo tei borok no Dharmanagar bkhaste dorban nogoti sajangnai hni sakabo মানে বিএসএফ এর মালাকার বস্তি বিএসএফ ক্যাম্পের ওদিক থেকে বুইটাংবাড়ি ওই দিক থেকে একটা বাংলাদেশি একজন আর দুজন ইন্ডিয়ান ক্রস করার সময় বাংলাদেশ থেকে ইন্ডিয়ার সময় বিএসএফরা ধরে আজকে আমাদের কাছে প্রডিউস করে আর কি তো আমরা ইনভেস্টিগেশন করছি কেস রেজিস্টার ইনভেস্টিগেশন করছি তাদের বিরুদ্ধে অ্যাকশন কী হয় এবং তদন্তে আমরা বের করছি যারা আসলে তারা কি বাংলাদেশি না ইন্ডিয়ান সেগুলো দেখছি আর কি ব্যুরো রিপোর্ট কক্ষরাং।